Kâo yua weh kâo. Hmâo mơ̆n. Anai. Aduh, lañ quá trời luôn. Đây anh em bắt tôm đây. Bắt tôm bắt cá. Anai, anai. Tôm siu to khổng lồ bạn. Anai. Lui. Yua čang, ƀĕ anŭn. Wow. Ƀĕ đa čang anŭn. Mă lĕ anŭn. Mă lĕ anŭn. Trời nắng nóng thế này xuống bắt tôm. Thâo mă ôh. Hă siu to khổng lồ. Siu to yŏng ăn luôn. Aduh, aduh. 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 Anŭn nă. Grê nă, čuă khă. Prung kan. Prung kan. Ơ, Čor. Čor ia, ơ. Kiăng tăt, pă mă blang ñu, ơi, dih, tơ wĭt blang, tơ pơkiăng, bro. 12 mông tơ. Mă bruă, ơi. Ñu hmâo kơ lĕ, luai tơk lŏn tơ̆ng hă, ñu pơpŭ kơ tơ̆ng gah. Tơ̆ng gah anai ƀai. Hê, hua, hua anai nă. Anai nă. Anai nă, đuaĭ anai nă. Yê. Kơ tơ̆ng gah anai jăp nă ôn nă, gih kơ hua kơ yŏng lĕ mơ̆n. Lui. Anai nă. Ơ, jăp đi, jăp đi. Yua, yua. Năng krah lu. Jăp bên này. Thế rồi. Yê mă mơdưn nă, tih nă kơ dŏ. Đang ngă thâo đuaĭ nă, nưng. Ơ. Anai, anai. Wih. Anai, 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 duk, duk, duk. Wah, ada găt kan duit găt. Mơ̆ anŏ kĕp. Bruă đi kĕp nă. Lăp nă. Anai, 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 anai. Lăp. Hă kơ? Čŭ lơl anai hă. Anai nă. Djơ̆ apui kơ mơyah mơ̆n ta. Ôi. Anai. Nă, nă. Dua ka. Dua ka. Hai. Ngŏ đen thui lui, tôm thui đen. Koh nŏ. Ui. Ui. Yua nă tŏk. Ui. Yua nă tŏk. Nă tŏk anai rŏ. Đang anai, ƀŏk hiam anai. Anai kâo anai, yua anai. Kâo, kâo djơ̆ sô, tŏk prŭk, tŏk prŭk, rai kâo dah anai djơ̆. Dah anai, mă. Tŏk prŭk anai lah, găm lah. Ih, anai, djŏng anai, dŏ ƀĭt lah anai, anai. Dŏ ƀĭt anai. Ăt anai prŭk anai. Ăt anai. Dŏ, ya, apa ni? Klĕ mă tơl anai. Đang, nă, jing mă hĭ. Hă, plŏng, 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 đang plŏng. Mơ̆n. Đang hiam. Čŭk hmâo pơ anai. Hmâo mơ̆n. Wơ̆t tơ kơ. Pơnung mơ̆n anai, ƀai đŏk. Anai nă, ñan u lu anŭn. Kơ anŭn. Yua ăt, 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 ăt. Ơ, găt, ya anai anŭn, hă, eret. Ui, dŏ brơi. Lăi. Anai pơdư ƀai anai mơ̆, hă, glăp biă mơ̆n ñu nung ya. Anŭn ƀai găt. Anai ngă klă hĭ. Anai. Tă lui ngă hăn. Yua anai, yua rai anai, anai, anai. Ih, boy. Prong ih. Wih, dua. Bên này ñu đom. Ră đê ñu tao kăn. Djơ̆ mơ̆n đơ kăn drang nŏ sĭ yang huĭ. Tao wah sơdưm tăm đơr anai. Wah ya hưn čôt. Không phải hang tôm đâu, hang tép thôi cái đây này. Đây. Anai ya, tơ̆ng ôn ngih nă kal kăn mơnă kơ. Kơ lĕ ôn tơngah. Kơ ñu kơ mur pơjăp ôn ta. Ya kơ liơ biă mơkan yơh. Ikan. Anai mă kan mơ̆n dah. Ƀuh kơdơ̆ng lĕ. Ơ. Čung. Đây là sò biển nha các bạn này. Siêu to khổng lồ luôn. Đây. Dưới đây là máy kích cá nha. Đấy. Nè. Ôi. Đây này, to nhất. Tên tiếp đến. Wow, nhiều thế. Đây. Được một thau rồi. Thế rồi. Dŏng dŏng ƀing kah hĕ, huĭ. Phun mơ̆t ñu nao mă čŏk mơ̆n biă nao, biă nao tơ. Một con cá siêu to khổng lồ. Hôm nay là anh em đi bắt cá quá đông người luôn. Cái mùi nhựa buổi trưa nha các bạn nha. Đấy. Tị thì anh em mình đi nhậu cái nước chuối thôi, không có rượu. Yơh lĕ, yơh lĕ. Ôn yơh kah đuaĭ bơgi hơi nha. Đuaĭ hŏ, klah. Klah đô gơ̆t nă. Hŏ. Kah glai hă? Mŭt đăm tih anai jih anai. Đăm tih anai. Thôi, dừng lại tại đây thôi nha các bạn nhé.